Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëk ruac mi go̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Ruac bä nyuak yɛ kɛɛl, ruac mi ca lat Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ rik tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn. Ca Machar ala Vice President duŋ South Sudan ɛn guur Riek, ɛn guur Doctor, min guur Salva Kiir Mayardit, ca jɛ la, ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n deri ruac kiɛ deri mi naan tuɔɔk rɛy wec kä Nasir deri jɛ rialikä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuënɛ ɛn ɣöö dee Nasir, dee ruac kɛ ni tin kɔn tin te thi̱n kɛ tarik ni tin kɔn i̱ tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ. Ca lat ɣöö ca jɛ jiök ji̱n go̱r ɛn ɣöö ji̱n, bi ruac kɛ ji̱ ŋuɔ̱tni kɛ ɣöö bikɛ ŋuɔ̱t jaat ti ŋuan rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö Nasir cɛ tekɛ ko̱o̱t ti ŋuan, ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n, mi ca guic ɛn ɣöö Nasir tëëkɛ rik ti ŋuan ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n, kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rkɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛn ɣöö derɛ mɛn la luɔtdɛ dee jɛ mɛn lat kɛ kui̱ Nasir kiɛ dee ruac kɛ ni ti kɔn ti kä Nasir. Ci kumɛ South Sudan, ci kɛn Doctor Riek Machar Teny ci kɛn ɛ lim ɛnɔnɔ. Ca lat ɣöö nɛnɛ kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ci Riek cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, mi ci nɛy ti cop kɛ 17 cikɛ li̱w kam diecni tin kɔn la diecni South Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn la civilian ni rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔɔc ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ciek mi tɛ̈r kɛ duŋdä mɔ. Ca lat ɣöö ci political motivated ko̱r kiɛ ci politic mɛn da̱a̱n ɛn ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ni jɛ gua̱a̱n ɣöö ram ɛmɔ mi dɔ̱ŋ ci ko̱r ci tuɔɔk ɛ wa jɛn cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti la ŋuɔ̱t kuën mɛn tin kuën Nuäär rɔ̱diɛn kɛ kɛ, bɛ kɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ kɛ la̱th lɛt. Wa cuɔ gat cuɛ jɛ cu kɛp ni rɛy duɔl kä gua̱a̱th mi duɔl na thi̱n, wa jɛn gua̱a̱th dan wak mac thi̱n kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy ti cop kɛ 17 cu yiëëkiɛn cu jiɛn thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn i̱ dan ca lat ɛn tɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ca jiök ɛn ɣöö ji̱n dee gua̱a̱n ɛn ɣöö deri duɔl kɛ ji̱ ŋuɔ̱n tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn luɔ̱k dee kɛn kɛ luk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö Nasir tëë piny IO, ala kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny ca jiök ɛn ɣöö dee wä rɛy wec in wi̱ni kiɛ deri mɛn da̱a̱n a tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni deri jɛ guic. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee mal deri ben kɛ jɛ, kiɛ dee dee ŋuan dee kɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuën Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛn ɣöö ci ram da̱a̱n ɛn la governor duŋ Upper Nile State, James Udhok, cɛ wä rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jaw tɔ̱wanɔ kam dee ni kɛn ni tin kɔn ti la ji̱ wec. Kɛ ɣöö riɛk ëë ci thuɔɔk cɛ lɛ kɛn ɛ lo̱c cɛ lɛ la ta̱a̱ yɛ da̱a̱n ɛ ci kuën wä kɛ jɛ cɛ wä kam kumɛ kɛnɛ ji̱ wec. Kɛ ɣöö guic kumɛ jɛn kɛ ɣöö ji̱ wec i̱ kɛn kɛn mi gɔaa kɛn kɛn la lät kä ji̱ wec guic kɛn ɣöö kɛn kumɛ kɛn mi gɔaa kɛn jɛ la lät kɛ ɣöö dee kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin yɛn do̱r rɔɔdɛ kɛ kɛ dee kɛn kɛ luɔ̱th. Kɛ ɣöö kä Nuääri mi pua̱t kɛ kuën mi la tuɔɔk jɛnɛ kɛ nhiam ciek bi kuɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ bi gat ɛmɔ bi cu rok. Ɛnɔ ca kɛp ni gat kä ɣöö lo̱k ɣöö bɛ ɣɔ̱k bɛ kɛ yuɔr piny ɛ wa jɛn gua̱thdan ɛn ŋɛɛny nyakä jɛ kä cu ko̱r mi cu tuɔɔk cu kam dec ni tin la dec ni tin di piny Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ni ti kɔn la ji̱ wec tin guic kɛn ɣöö i̱ kɛ IO kiɛ ti kɛ piny Doctor Riek Machar Teny. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn, ci James Udhok cɛ wä rɛy wec in yuni mi kä ŋot ɛ bä rɛy wec kä Nasir ɛn tämɛ kɛnɛ ni jiɛn thi̱n latdɛ mal kam nɛni kɔn la dec ni kɛnɛ ji̱ wec. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee naar yiɛn kɛ jɛ, kuɔn ko̱rɛ ci tuɔɔk cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ nɛy 17 nɛy 13 kä dec ni kɛ nɛy ŋuan kä ji̱ wec. Nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ɛ jɛn kua Doctor Riek Machar Teny kua lɛ jiök ɛn täämɛ ji̱n jak ni mal jaat ti wanɔ ruac ni kɛ na go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee Nasir dee tekɛ mal kɛ jɛ ko̱ kɛ kua kɔr gua̱th mi bär Nasir ca gua̱a̱k ko̱o̱r kiɛ ca gua̱a̱k li̱th. Kä nɛy ti kɔn la ji̱ wec. Dee ruac wa ca jiök ben ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Machar bɛ dee ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ kɛ kui̱ dec ni kɔn ti rɛy wec kɛ Nasir. Mi ciɛ jɛn dee dec ni bä dee rɛ kɛ woc bä kɛ Nasir dee duɔth ni ji̱ wec kɛ Nasir. Nɔmɔ kɛl mi ca suggest kiɛ ca kuënɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ lat Ramadan ɛn la kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuan nath kɔ̱kiɛn kä cu ja päl ruëc ɛn ɣöö dee subscribe mi ji̱ ram mi jadid kɛ Nuer Online TV channel. Bia tekɛ mal, bye bye.